Sa pagtakbo ng bawat oras, ika'y naging lunas. Sa mga hunos na nagdaan, bilang mo ang pinanghawakan. Kislap kareng mata, ngening Pasko, saganang tala. Mipas no ing balayan, ibat king sakulang benasan. Kami kaganaka, king hearts are aching. Beats of loss are racing. Cries for help are echoing. What could this Christmas bring? Sa pagliag na may kaakibat na unos, pag-asang naipapamalas ay kapos. Diwa ning Paskung akaragulan, mabie pa kaya ngening kasalukuyan? Malis ang isip, malyaring ipainawa kekang pusu king dusa mitimawa. Liwanag mo sa mundo ipakita, ikaw ang bituin sa gitna ng pinsala. Mayakit ya ing Dios king daralan mung sala, king uli mu ing Pasku, e milako ing keyang diwa, ing keyang diwa. Helping each other without counting the cost shows that a hope and love is in our Lord. Mibubuklud agyang susubukan ning panaun. Abe-abe king pamakibat king aus ning misyun. Malis ang isip, malyaring ipainawa kekang pusu king dusa mitimawa. Liwanag mo sa mundo ipakita, ikaw ang bituin sa gitna ng pinsala. Ya ing Dios king daralan mung sala, king uli mu ing Pasku, e milako ing keyang diwa, ing keyang diwa, ing keyang diwa, ing keyang diwa. Ikaw at ako, lahat tayo'y magsama-sama. Magsama-sama upang iparamdam ang diwa ng Pasko sa isa't isa. Ipakit ing lugud ning mayap a Ginu. Paramdaman ya iti king balang metung kekatamu. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas to you, our dear parishioners of Our Lady of Grace Parish, Mabalacat. Liwanag mo sa mundo ipakita, ikaw ang bituin sa gitna ng pinsala. Mayakit ya ing Dios king daralan mung sala, king uli mu ing Pasku, e milako ing keyang diwa, ing keyang diwa. E milako ing keyang diwa. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manluwalu ka sana kening pamakilaban mi, antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamu-amu mi keka, king lupigan ne sa ning Dios, at ika, prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan ne king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ding kasalanan mi, at magpakumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukang manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ding sablang lilingap karing misalunan bang makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabureng miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Pedro Pio ning Pietrelcina, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lukluk tamu pu. Mayap a abak pu kekongan kapatad kang Kristo. King aldong iti pagmasusyan taya ing solemnidad ning pangabait ning Ginu. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at bang maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan da ri Magat and Dungca family, Mr. and Mrs. Rosel Dizon and family, Linda Lyson and family, Bonifacio Lyson, Carmelita and Anastasio Torres, Aurora Dizon, Digna Laksamana, Kimberlyn Mercado, Nemia Salazar and family, Anita Canlas and family, Gorgonia Samson, Milan Lapus and family, Patricia Gutierrez, Renato Gutierrez, Ronald Gutierrez and family, Mr. and Mrs. Gerardo and Christine Caritan, Mr. and Mrs. Noel Torres, Enero and Virgie Aguilar and family, Pasita Gozun, Elena Santos, Albert Santos and family, Lourdes Mendoza and family, Earl Sebastian and family, Micaela Mora, Papercut Books, Mr. and Mrs. Junior and Gemma Matitu and family, Myra Concepcion and family, Nympha Yumul and family, Emerito and Amalia Salunga and family, Anonuevo family, Cynthia Rivera and family, Loretta Alejandro, Felicitas Vino and family, Mr. Juanito Espino and family, Luel and Beth Sanguyo and family, Teresita Atencia and family, Reynaldo Tonggol and family, Mrs. Corazon Gotchanco and family, Zon Katap and family, Luz Laksamana and family, Mike Brian Sembrano, Neil Zingalawa and family, Maria Cristina Patron, Noel Singalawa and family, Brian Mina and family, Mark Kalilung, Mr. and Mrs. Jason Ryan De Leon and family, Josephine Morales and family, Hoxon family, Mr. and Mrs. Rogen Manansala and family, Mr. and Mrs. Ricky Galang and family, Engineer Mark Anthony and Alice De Guzman and family, Cremesila De Guzman, Raquel Sanchez Carrion and family, Mr. and Mrs. Raymundo and Aida Peralta, Mr. and Mrs. Mark Antolin and Karen Peralta, in honor of Saint Expeditus Tungul family. For the special intentions of Jemeline Feliciano for complete healing, Cedric Alexis David, Christian Ray Muto for safe travel, Raymond Vergara, Remedios Deirit, Romina Ordoña, Ronel Vergara, Arlene Vergara, Reynaldo Vergara, Catherine Vergara, Francis Dalida, Pedelin Dalida, Sheila May Dalida, Frederick Dalida, and Cassandra Jem Dalida. Para karing kaladua da ri Remigio, Altagracia, Rosa, Ludivina, Velarde, Angelo, Rogelio, Lita, Gregorio, Patrick, Sixto and Martina, Marcelino, Isaac, Consolacion, Benjamin, Rosario, Joses and Pasita, Jomel, Mario, Carmelita and Francisco, Randy and Beatriz, Carmen, Adelaido, Crescencio, Gloria, Eloisa and Eduardo, Clemente, Jose, Edwin, Pilar, Virginia, Liberato, Angelita, Rosario, Rosa, Jose, Felipe, Aurora, Francisca, Rodolfo, Eladio, Rolando, Rodi and Irene, Camille, Celso and Caridad, Leticia and Lucilia, Felicitas, Francisco, Mark, Lilian, Dennis, Mike, Propero, Alejandro, Renato, Policarpio and Felicima, Manuel, Almario, Renato, Jermiel, Emelita, Bonifer, Victoria, Isaac, Leonardo, Justino, Natividad, Nenita, Marina, and Noel. Ding sponsors tamu pu kaniting misa, Niño Reynan de los Reyes and family, and MCC OVPEA. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Panagkat pu kekayu ngening aldo iti ning pangabait na ning Ginu, kaniting banal a misa, ganakan tala ring kekatang bitbit at daral na personal a kaiduan king Dios kaniting banal a misa. At idaun tala king kabitisan na ning Niño a kabait-bait busal tau. Bang kanita pagdamdaman na ning Ginu ing kekatang panalangin, agnanagnan yagkas ta pa ing kapanisian karing debatan tang kasalan king milabas. Itang pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Dios ning lugud, Ibpa ring sabla, ing dalumdum a linaganap king yatu, dininan neng dalan ing masala nang munag ning kekang amanung mikatawan tau. Gawan mu keng metung a balayan niting sala a tapat king kekang amanu, ban adala mi ya ing kekang bie king yatung manenaya. Pagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang daralan karing kabundukan. Magdalang mayap a balita, ing balita ning kapayapan. Magdalang tula. Ipabalu na ing tagumpe at sabian na king Sion, ing kekang Dios ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la. Kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta, ikong kakarinan a mangalasak ning Jerusalem. Pamatulan na ne ning Ginu ing balen na, linigtas na ne ing siudad na. Gamitan ning Ginu ing banal nang upaya. Iligtas na la ring memalen na, at ing mabilug a yatu iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakit nang tune. Ing pangaku na king balen Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing lugud ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit kong kapurian king Ginu, manigtigan kong lira, tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mitmung tula king Ginung Ari tamu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal at miyayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan king kapamilatan da ring propeta. Dapot karening tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak ya ing tilduan nang talapagmana king sabla king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis king keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na na la ring tau king dungis ning karelang kasalanan, linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karin banua. Nung makananu ing lagyu binie ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel. Makanyan yang makapaigit e palak karela. Kapilan man e na pa sinabi ning Dios king kaninu man karing anghel, Ika ing Anak ku, king aldo iti meging Ibpa mu ku. Ni e naman sinabi king kaninu mang anghel, Aku ing maging Ibpa na, at ya maging Anak ke. Antimurin inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing metung a aldo banal daratang ya kekatamu. Meko keni ikong sablang bansa at samban ye ing Ginu. King aldong iti, metung a maulang sulu, sinlag ya king yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag ning Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bayu ya melalang ing yatu, atyu ne ing Ama. Ing Amanu, kayagum ne ning Dios, at nung nanu ya ing Dios, ing Amanu makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan ing Amanu kayagum na ne ning Dios, at king kamulatan ning Amanu lelangan ning Dios ing sablang bage. Nanu man pin ing melalang, alang mepalyaru ne mu king kapamilatan na. Atyu kaya ing bie, at iting bie ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karlumduman, at e ne adaig ning karlumduman. Tinubud na ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban king kapamilatan ning kayang pamipatutu, maniwala la ring sabla. Aliwa ya i Juan ing sulu, dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu. Ing Amanu, ya ing tune sulu a daratang king yatu ban munye sala karing sablang tau. Atyu ne ing Amanu king yatu dapot e ne akilala ning yatu, agyamang ing yatu lelangan ne ning Dios kapamilatan na ning Amanu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring kayang kabalen. Makanyan man, karetang tinanggap at meniwala kaya, pigkalub na ing karapatan maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e king kapamilatan ning daya, o ning pamitanan ning laman, o ning dapat ning tau. Ing Dios mismu, ya ing Ibpa ra. Ing Amanu meging tau ya, at mekiagum ya kekatamu. Ikit mi ing kayang kamalan a mitmung lugud at katutuan, at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Dios, ning Ibpa. Minye yang patutu i Juan tungkul kaya, ngana, ya ing amanuan ku kanitang sinabi ku kekayu, datang yang kaybat ku, dapot maigit ya kanaku, uling bayu ku pa mibait, ya atyu ne. King ganap nang lugud, itangan mirinan tang kanuanan, pigkaluban na katamung kalam a e makanyan-kanyan. Pigkalub ne ning Dios ing batas king kapamilatan nang Moises, dapot ing lugud na at katutuan, miras karing tau, king kapamilatan nang Jesucristo. Ala pang ninumang menakit king Dios, dapot mipakilala ing Dios karing tau, king kapamilatan ning bugtung nang Anak. Ing Anak a kayagum nang Ibpa, king pangaDios at kaluguran nang tutu. Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu tamu paike king kekatamung reflection, anyawad tamung kamasalan a isip ampong pusu king Banal a Espiritu at nga tamung manalangin, datang ka, O Banal a Espiritu, datang ka. Kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab a lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Amen. Pasku na pu. Simbulu na pu nining kandilang maputi. Ala no retang apat a kandila, kandilang sasabing, "We are on a period of preparing for the coming birth of Jesus, for the birthday of Jesus. Now He is with us now." O ini, ing simbulu ning maputing kandila. Jesus now is born within us, to us. Ne pu. Palakpakan taya pu ing Ginung mibait busal ta. Merry Christmas pu kekayu. Ing pung mayap a balita ning Pasku para kekatamu ngan, alang aliwa nune itang address a binye na ning anghel karing matudtud a pastul king marangle in the middle of the night. Natural mu, matudtud la, maimbing ing tudtud da. Ginising na la ning sala ning anghel at sinabi na karela, "Do not be afraid." O ita pu ne, tang amanu nga ita, i-address ne kekatamu ning anghel mu naman. "Do not be afraid." E ko tatakut, ngana ning anghel karing pastul, pagdala ra kong mayap a balita, balitang makaibie tula. Busal yu, mibait ne ing Mesia. Sulung munta kayu king Belen at akit ye, he is wrapped in swaddling clothes, ngana ning anghel. Makanyan mu naman ing address na ning anghel during the Annunciation king Indung Maria. Anyang sabian na, "Do not be afraid, Mary. Uling dingdungan na ka ning kakatas-katasan a Dios keka, mibait ya ing Anak ning Dios." Makanyan mu naman ing address a dimdam na nining Joseng matudtud, uli na ning krisis a digpa kaya. King paninap na, ngana, "Do not be afraid." E ka tatakut, Jose. Ing balausnan ming pakikasalan i Maria, uling ing kakagli na e ya dapat tau, nune lalang ne ning Banal Espiritu. Makanyan mu naman ing address na kekatamu ning anghel ning Apung Ginu. Kekatamu ngening kasalukuyan a panaun, living in deep crisis. Katumbas na ning COVID-19, a anggang ngeni manatili at mimiralbusal tamu. Not only in the Philippines, but in the whole world. Matinding krisis a daralan na ning meto ketawan, uli na ning papasari nang gera ning Russia laban king Ukraine. Matinding krisis ngening kasalukuyan a panaun, uli ning miyayaliwang natural disasters. Ayun, bagyu, matinding dimla, tsunami, snow tsunami, at miyayaliwa pang sakit. Anti mu rin, ing pamisagsagan krisis a daramdaman tamu at panandaman, pasari na ning pamisagsagan king pamilya, king Santa Iglesia, anti mu rin. Kaniting krisis a iti, kaniting matinding problema, matinding kapagsubukan a iti, at mekanyaman damdaman ing amanu ning anghel, "Do not be afraid." Mibait ya busal yu ing kabubugtungan nang Anak ning Dios a mantabe kekayu busal ning kasakitan. E pu manyaman daramdaman yan. Nung makananu neng inapse ning anghel karing pastul a mahimbing matudtud king marangle, at nung makananu neng dimdam Maria king Nazaret anyang datangan ne ning anghel, at nung makananu neng dimdam Jose king kayang paninap, makanyan ya naman yayapse na ning anghel ning Dios a mumutus king anghel a ini, "Do not be afraid." E ko tatakut, tahakan yu, arapan yu ing miyayaliwang krisis king bie, simply because God is Emmanuel. Ing Dios makasaut ya busal tamu. Amen. Talakad tamu. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios kayabe taya kang Jesus, kambe ning maragul a tula at kapanaligan, manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu. At nga tamung makibat karing balang kayadwanan, Ginu, manatili kang kayabe mi, itang pu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing magmasusing mitmung tula king Pasku, pasalamat ta king Ginu. Para karing e manakit tula karing karelang pibale-bale kekaba ning Pasku, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing anak a matula ngeni, pasalamat ta king Ginu. Para karing anak a manaya king karelang dake king kamulub at saya, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king sablang pamagmalasakit magdalang kapayapan king yatu, pasalamat ta king Ginu. Para king bansang anggang ngeni milalaban, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king kasalpantayanan a miyabie kekatamu, pasalamat ta king Ginu. Para king mas matinding kasalpantayanan a mitulak kekatamung munye lalung maragul a dake ning bie tamu kang Jesus, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing kayanakan a makibalu kang Jesus at ating kapanaligan, pasalamat ta king Ginu. Para karing mag-alinlangan at e makibalu king karelang pupuntalan, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Ginung Jesus, mananu na sanang ing mayap a balita a metung ka kekami, magdalang kapanaligan at tula karing dakal at tairanung lugud keka a kapatad mi at Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Kapatad, ban ing kagud kekayu daun, tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, pekikasundu na kami keka niting magligtas nang obrang Kristo. Mananu sanang ing ain mi king aldong iti bayu na karing pusu mi ing pamakikasundung ita at makaibie king ganap a kapurian keka. Yadun kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin. O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldong iti, sinlag ya ing metung a bayung sulu king yatu. Ing Dios, mekisanmetung ya king tau. At ing tau naman, akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu, pisanan ing kekaming kainan, at inalilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmumulalan iting pamisanmetung ning Dios at ning tau. Babalik nang Kristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, dalit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli na nita pagpalampung ipabanal mu sa deting ain, ing aslag ning Espiritu ban para kekami, malalang katawan at daya ning Ginung Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iko ngan at minum ko kani. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Nya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi naman pagamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto ya, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni, minsan pa king lub ta. Ganakan ta ding kekatang personal a kaiduanan king Ginu kaniting banal a misa. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sa king maligayang arapan, pakalulu mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, Indu ning Dios, kaya kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ding apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupaya, kambe ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, migalang at maganaka kekatamu. Ama mi, sumasalangit ka, sambahin ing ngalan mu, mapasamin ang kaharian mu, sundin ang loob mu dito sa lupa para Kalusugan yu, Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Bang king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginung Jesucristo, e mu sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune ing kasalpantayanan ning keng Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian, king bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tang ing mikakametung tamu at mikakalugud king Peace. Peace be with you. Kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milako king kasalanan ning yatu. Nuan ing mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Paganaka pu kareng makinabang, na sana potang makalinyan na la, tambing da neng ilako ing karelang face mask, kasi mikaka-aksidente, maralas kakabaldugan tamung sacred host. E pu, nya pin paganaka kekayu, potang makinabang kayu, lako ye neng tambing ing kekayung face mask. Salamat pu. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt His warmth. A thrill of was born. All night divine, all night, all night divine. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt His worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices all night divine, all night when Christ was born. All night divine, all night, all night divine. In sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the Siklaud tamu pu. Tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mipnung lugud at kapasalamatan ing kekang divinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan, babalut ne ing katawan ku at kaladua, manggaman kapilan. Duruku kung mipnung pakumbabang kapasalamatan, at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka, ing panluwalu mu ku at ding pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak at pangaku ku, ing bie ku king pamanyuyu keka, manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa, ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua, at pangaDios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampong para kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. Ibpa, ing Anak a mibait ngeni, ya ing talapagligtas ning yatu. Gewa na kaming kekang anak, salubungan na ke sana king kekang kayarian, a nung nu yang mabibie at magari kambe, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Misa meyari, mekayu king pamikakalugud. Salamat king Dios. Merry Christmas pu kekayu. Merry Christmas pu.